Мшыбзиақәа, сҩызцәа, иахьа сара ишәсырбоит аԥсуа апырџьман шаҳчаԥо. Раԥхьаӡа иргыланы апырџьман ҳақәшәароуп. Жәытәнатә аахыс ари афатә хкада имҩаԥысуам еиуеиԥшым аныҳәақәа. Аԥсуаа даараӡа бзиа иаҳбоит араса мамзаргьы акакан иалху афатәқәа. Абар апырџьман еизаҳгеит, уажәшьҭа шәааи иҟаҳҵап. Уажәшьҭа ибзиаӡаны апырџьман ҳжәыроуп. Анаҩс еирхьшәашәаны ибзиаӡаны аӡы алаҳхроуп. Уажәшьҭа акылхга икылаҳхроуп. Иара убас ҳара иаҳҭахоит араса мамзаргьы акакан, уигьы убас игәӡаны икылаҳхуеит. Уажәшьҭа иаҳзаанхаз архароуп, арахь иаҳҭоит аџьымшьы, аџыш, еиуеиԥшым ахыла, иара убас аџьыка, аџьыкхышеи хымԥада иаҳҭаххоит. Уажәшьҭа иаҳзаанхаз ибзианы ааилырхроуп, абас имарианы иҳауеит зегь реиҳа бзиа ирбо аԥсуа чыс. Ихааны ишәфааит, сҩызцәа!